buphang side no nangwi tongkha. Phang kaisa attack khaikha hwnkhe buphang rugi romwi thangbainai. Naidi. Oro 20 line tong, 20 line. Ki kayango ani bwrwi khai tongo, bo bo haino hajira na lailiya. Chwng hajira na yauni khaio, chwng khoroknwi khailai tei bini bwsaino. Hello friends, haini hai tinini ani video o norokno tei waisa lamsok piro. Hwnkhe friends song, tabuk hwnkha hwnkhe phung ayuk khaba haini hai samungo ma nokhor phio nai. Hwnkha hwnkhe sal phai kheno tei samung pailaiya. Haini hai sosa bari ma thangnai, tei kuthasa ko khaijaknai tongkho, char tangjaknai tongkho ta. Hwnkhe abo paisukya kho ba, abono char tangnani bagwi nai. Hwnkhe kisa bolong bo wng tongkha. Hwnkhe abono swkang hogranai, abo hogwi painai char tangnai ta. Hwnkhe norok nugwi mankha na ani bokhorogo, naidi hi. Wngpi, bobo hengjakha. Hwnkhe omo hwnkha hwnkhe watwi satungo tei wanaliya ta. Watwi bo kwlaiya omo. Kisa misa watwi bai kunu wngya ta. Hwnkhe yang tola o hwnkhe wa bwlai bai khe swnamjak, naidi bwswk mojbut khe. Hwnkhe yang saka o hwnkhe sati rijak ta. Sati bai khe swnamjak. Hwnkhe omoni dam hwnkha hwnkhe 450 khe ma tubukha omo. Hwnkha hwnkhe satung watwi katinani hinwi naman ta, sati rok hwnkhe to samung khaitokya ba aboni bagwi dam khe dam mano kaisa namani. Hwnkhe tabuk thanglaigena friends song ani mwkhwtwng bari o, sosa bari o ta. Hwnkhe thanglaigena hindi. Hwnkhe friends song da khulgrana bolong khokna bagwi nai. Hwnkhe friends song mokhe chini kheta o naidi bwswk kheta o kotorma. Naidi. Yang mura hwnkhe bebak rubber bagan mang. Naidi. Kunu bolong khali kwrwi kha. Morok hwnkhe chini puskini. O. Khe yang o ta ani mwkhwtwng bari. Ko yang o hwnkhe nok. Ko. Chwng oro tin poribar no yang o. Chini nok panthoro ta. Hwnkhe tai hwnkhe o ayang para tongo. Ayang mura o. Rubber bising bising o ta. Khe miya khe to, miyani video to norok nuk mankha na wa tansumani. Kenchi khabai kha. Naidi, wa tansubai nai. Pongsa 20 taka, 20 taka khe ma paikha mo. Bazaro ma nakha ta. Hwnkhe para o painani hwnkha hwnkhe kosto tongla tanna rok aboni bagwi, khe hajira bo nangnai ba aboni bagwi bazaro paina kha. Naidi, omo miyani video norok nuk mankha na. Hwnkhe tabuk samung khaigrana friends song. Ko naidi miyani video o norok nuk mankha na. Tabuk motamuti tei kaisa kwchwng baikha. Naidi. Mo khe swkang kaijak ba, mo khe datini kwchwng baikha ta. Buphang side no nangwi tongkha. Phang kaisa attack khaikha hwnkhe buphang rugi romwi thangbainai. Naidi. Oro 20 line tong, 20 line. O jaga o. Khe emono no hoknani hinwi nai sao nongno. Hwnkhe kuphungwi tongbaikha. Ada khai tongkha musuk ada rok, naidi. Hwnkhe gap gap ni ma hoknai kha. Gap gap ni no hogwi nai. Oro iko ma haikhe kenchi ma khanai, kenchi khawi nai. Omo khe haino net ma swngphio nai khe oro. Omorok bo torwi tongbaikha. Dong sanwi tongbaikha omorok bo. Naidi. Hwnkhe jabra kuphungmani bagwi nai mwchangya wng tongkha. Borok se sijakya wng tongsio, mwkhwtwng sosa se sijakya wng tongsio. Jabra mang se phungwi. Naidi. Nugwi mankha na. Ki kayango ani bwrwi khai tongo. Bo bo haino. Khe hajira na lailiya. Chwng hajira na yauni khaio, chwng khoroknwi khailai tei bini bwsaino. Ui hajira nakha hwnkhe rang ma rwnai bwla aboni bagwi. Chwng khaikhe chwng ma rwkha hajira. Hai hinwi nai hajira rok naiya ta. Tabuk hograna. Mo hogya hwnkhe bolong thangwi teibo. Jabra rok swkang tabuk hogwi nai rwkha hwnkhe tai bolong liya ta. Mo jabra bithi rwna hin tongmani, jabra bithi rwi maliya. Watwi wai rwkha hwnkhe ba, watwi wakha hwnkhe tai rimaya bwla, aboni bagwi. Khe ha kwran hwnkhe to rima khamu. Omo, o mulching paper. Omo jodi o pom rwmani o kel khamani thena hwnkha hwnkhe buphang sap sogwi thangwi khamu. Aboni bagwino watwi wngkha hwnkhe kuchuk khe ma rwo. Paper kuchuk khe ma khao ta, hai pom kuchuk khe ma rwo ta. Tei jate yaphang sogwi thaya jat. Hwnkhe friends song, tabuk wngkha hwnkhe hokbai laikha. Naidi nugwi mankha na. Lengkha mar kheno. Yang satung bo tungmani. Watwi ni satung ba, satung kwprap mar kheno. Khe to hokbai laikha. Naidi, tabuk kaisa poriskar khe nukjakha ta. Hwnkhe tabuk, abo kaisa phogri gri. Hwnkhe tabuk, emo hai khe kenchi ma khainai, wa ma kainai ta. Hwnkhe omo kaibai kha hwnkhe se, omo hai kaibai kha hwnkhe jal ma sungnai, net omo hai khe kwswngmani bagwi nai. Hwnkhe er pore se thainani ta. Aborok khe thainani jora phaisinai. Abo khe norokno bwthai rok phunukgano. Bwthai rok bwswk kwbang rok mankha. Norok ani channel bai kwrwngwi tongdi. Norok bo jate ano nugwi swrwngwi manai jat. Hwnkhe tabuk swrapsa bathak laigrana. Twi rok nung laigrana ta. Yang kotok swngwi thas thas wng tongwi kha. Hwnkhe watwi jora ba kisa bolong wngo. Hwnkhe friends song, tabuk wngkha hwnkhe kisa rest khaina hwnwi nai nogo phaijak. Mar kheno lengkha samung khaimani. Hwnkhe swrapsa bathagwi se warok ma kaisinai. Net swngnani bagwi nai. Hwnkhe kunu jinis no porishrom khaya khe success wngya, o phol maya ta. Khe porishrom khaina nango. Hwnkha hwnkhe nogo achugwi to kebo rwya bwla, aboni bagwi nai. Just khe porishrom khaina nango ta. Buini nogo hajira thangkha hwnkhe to buini sakhe se ma khaio. Khe nogo hwnkhe nini, nijini sa, nijini sa khe khaimano ta. Hwnkhe aboni bagwi ang khe buino hajira khaiya nijino, nijino samung o toyari khaio, nijino khaio ta. Khe jekunu samungno success khainani hwnkha hwnkhe samung kaham khaina nangnai, khe selaiya khe samung khaina nangnai ta. Khe kaisa samung khai ang to. Yang rubber rai phaikha hwnkhe yang mwkhwrwng bari haphaio. Hwnkhe nai tongdi norok ani channel o kwrwngwi tongdi. Nongno je ani mansak norokno je ani nangmani samungno ang khai phunukgano nongno. Hwnkhe friends song tabuk wngkha hwnkhe ko wa kaibaikha norok nugwi mankha na mar kheno lengkha. Saichung se samung khainai ba. Naidi. Tabuk suru net swngna simi baki. Khe ani bwrwi hwnkhe to bazar ma thangkha. Ko net nainani bagwi nai. Hwnkhe saichungno ma khaikha ta. Tamo khaisinai. Hwnkhe tabuk sakao dang khajaknai tongkho. Hwnkhe ma khe dang ma khapinai sakao. Kenchi sakao ta. Ko ma khe rwkha hwnkhe tai. Ko nobar phaiphano tai kwlailiya ta. Yang yang kathonjagwi tongmani bagwi. Ma khe rwkha tai kwlailiya ta. Nobar phaiphano. Naidi. Mar kheno lengkha. Tabuk rest ma khaisinai. Khe sakao dang khanani khe sariko khaisinai khe. Tabuk khaimaliya. Diporok kakhaba. Khe tabuk samung ya khasinai ta. Naidi.